Аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара-аушьҭра аҭыԥ Тамшь аҟны ашьаусԥшаара усбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан 1985 шықәса рзы ииз Аҟәа инхоз Занҭариа Рамин Роман-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына. Атранспорт мыруга агәаҭараан аидара аҭаҵарҭа аҭыԥ аҟны иԥшаан еиқәаҵәаз аполиетилентә еилаҳәара. Уи иагәылан иҷыдоу аффҩы аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит аилаҳәара ишагәылаԥсаз зыкапан 87 грамм рҟынӡа иҟаз арҩашьыга каннабис. Ари зыкапан рацәоу ахь иаҵанакуеит. Арҩашьыгатә маҭәашьар аԥшаареи измаз имхреи рзы аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Закәаншьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, алагаҩагара, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа амазаара азы Рамин Занҭариа иганахьала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.